16 pekaseh ring Kecamatan Ubud, Gianyar, kakantenang nenten ngamolihang toya. Sangkaning punika akeh taler petani ngambil pakaryan pinaka buruh, mangda prasida nagingin pabuat serahina. 16 pekaseh sane anggota subakipun kantos 95 diri, ngarapin carik sane jimbaripun sawatara 450 hektar sane wenten ring tigang desa minakadi Desa Kedewatan, Desa Sayan miwah Singakerta. Maka 16 pekaseh puniki nenten ngamolihang toya salami sia sasih. Kelian pekaseh subak Mandi Delod Desa I Gusti Ngurah Gede maosang, wiwilanipun wantah sangkaning pamargin toya irika kalurug antuk material, mapaiketan ring pamargin pawangunan genah wisata irika. Sangkaning punika tukad dados daken saha toya nenten prasida kantos ring carik duen petani. Toya subak witipun wantah saking Dam Sayan, saha pikobet puniki dados pikobet ageng majeng para petani. Napi malih toya taler kapialangin antuk kawentenan luu. Terkait dengan salur irigasi, di mana sudah kami menyampaikan, melaporkan untuk mohon bantuan tentang perbaikan irigasi salur Dam Sayan. Ternyata pada saat pelaksanaan, memang dari dulunya sudah salur irigasi itu terhambat karena reruntuhan pepohonan, dan samping itu penyengker hotel yang runtuh ke salur irigasi, itu berdampak pada tersumbatnya salur irigasi. Jadi airnya terbuang ke sungai-sungai. Silih tunggal petani I Ketut Purna nlatarang, ipun rumasa osah ngawit saking nenten wenten toya irika. Mangda prasida nagingin pabuatipun serahina, ipun kantos nglungsur wantuan ring pisaga. Besar harapan kami, tolong pihak-pihak yang sebenarnya mengambil daripada proyek yang kemarin itu, usahakan di mana letak permasalahannya, seperti misalnya pihak hotel, reruntuhannya itu ke irigasi, tolong itu diselesaikan. Kalau kami sudah mendekati dari pihak hotel, sampai saat ini belum ada tindak lanjutnya. Ipun ngaptiang mangda angga sane ngamongin parindikan puniki prasida ngruruang pamargi. Napi malih petani wantah swaginan utamaipun, sapisanan ngamargiang pakesiar pemerintah nyayubin genah pertanian. Desak Aryani.